Blei pikinang pait baro bat kum juru yaki subscriber te menta kindiat nginya pasha ka kubor kablami napo kari Indonesia. Bat ka kubor ka long ba Kyrkhu U Blei ya uwei briew ubasa hapo kari Indonesia bat uba kerteng u Josua Hutagalung ubala life nam karta da ka ba pynhap da umau ba kordor na suinbneng hakatnuming ke jong u hakatai kari Indonesia. Bala angru ba une umau ba kordor balwan hab na po suinbneng uwei u meteorite. Bat kador trong une umau ka long kumba $1.8 million lane katlai klur tyngka. Bat kat kum ka kubor bala yolum lai thu ba une ubre ula ang ba une umau hakpor ba udang hab ula kloit tlam. Ba lai thu ru bula depdino ya une umau shaki jakas na mau kordor hakador ka ba katlai klur tyngka. Bat ula angru ba ya ka bisa ka ba ula yo na ka ba dia yo ne umau unsna ya ka ying mane da menta ki bre ki badan hapo ka snang chu hakatai kari Indonesia kum subinta ban pelang ban aingu ya ublei ubala penhap kerpang do ne umau ba shongdor ya u hakatai ka snang ka badan hapo kari Indonesia. Balai thuru ba une umau ukia kumba arkilo tam bar une ubre yala de udai unang sna sendok tap briew. Mungkin meteor. Ini batunya. Baru 30 menit yang lalu, guys. Sekarang kita gali dulu ya, guys. Te takane kubon takajan mit insai syampar hakawai ke video.